Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão sai oradór prinsipál iha semináriu nasionál kona-ba fronteira marítima. Semináriu nasionál ne'e hala'o iha Universidade da Paz, Kay Rala Xanana Gusmão sai oradór prinsipál, hodi esplika ba estudante sira kona-ba nasaun viziñu Austrália nia hahalok atu hadau Timor-Leste nia rikusoin. Kay Rala Xanana Gusmão hateten, nia respeitu nafatin povu Austrália, maibé la'ós governu Austrália. Ita buka atu konversa Austrália atu ko'alia kona-ba fronteira marítima. Sira sempre buka sees an ho razoens oioin. No UNTAET mós, ami temi ba UNTAET, UNTAET mós dehan ami-nia misaun atu prepara ba uma buat sira hanesan ne'e ami la iha kompeténsia. Austrália, ho ninia polítika imperialista, buka ho meius hotu-hotu impede ita atu reklama ita-nia fronteira. Fulan rua antes de ita restaura ita-nia independénsia, 20 de maio 2002 ne'e. Fulan rua antes, katak iha marsu 2002, Austrália sees an tiha husi UNCLOS, UNCLOS, Konvensaun Nasoins Unidas nian kona-ba direitu do mar, direitu kona-ba tasi. Hodi la rekoñese artigu sira ne'ebé haruka atu rezolve problemas ka disputas kona-ba fronteira marítima entre rai rua. Sira sees an tiha, sira la rekoñese. Iha marsu. Ne'e tanbasá? Tanba ita buka beibeik, buka beibeik dulu sira atu diskute ba fronteira marítima. Maibé Austrália mós la konsege evita katak ita sei restaura independénsia 20 de maio. Kuandu haree australianu sira, oi, ha'u, povu australianu, ho respeitu tebetebes hadomi sira. Governu. Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, agradese no apresia tanba esplikasaun husi líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba rikusoin Timor-Leste nian importante ba nasaun no povu nia futuru. Mina no gás ne'e úniku rikusoin ne'ebé ita iha ba agora. Maibé mina no gás ita tenke uza ho di'ak para ita bele dezenvolve ba setór produtivu sira seluk. Enkuantu ita fonte de'it, ita lakohi dezenvolve ba setór produtivu sira seluk, maka mina no gás ne'e la'o tuir nia tempu. To'o loron ruma mina no gás sei remata. No rai ida-ne'e ita atu depende ba setór ida ne'ebé. Tanba ida-ne'e maka ita tenke apoiu polítika boot-boot nian. Katak tenke mai hotu iha Timor, depois ita halo jestaun ne'e, no ita halo esportasaun ba nasaun ne'ebé mak presiza, para depois osan ita bele tau, no ita bele investe fali setór produtivu sira seluk, para atu bele dudu dezenvolvimentu iha Timor bele la'o lalais, no ikus liu bele rezulta ita-nia povu sira ba moris di'ak. Partisipa iha semináriu nasionál ne'e estudante foun kuaze 3000 resin no akompaña husi dosente sira. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.